O na ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kũĩkĩĩthĩsya Akenya kũminana na syĩko sya Akenya kũkũmbwa kana abduction vaa nthĩ ya Kenya, ekali ma Mathare Block 10 nĩmaandamanĩie lelũnĩ mũnene wa Juja kumana na kwaa kwa mũtandĩthya ũmwe wĩsĩkĩe ta Joel Kariuki. Aya nĩmaelesya Kariuki, ũla wĩthĩawa na nduka ilĩ kĩsionĩ kĩu, ta ũnakuiwe nĩ andũ matesĩkĩe na ala manamũkuie na ngalĩ ĩvinda ĩvũthũ ĩtina wa kuma ndukanĩ yake. Mayelesya kana matambya ma kũmũmantha nthĩnĩ wa ĩseso kana isese kauta sya volisi mainesa ũsyaa matunda, vala malasimĩkie kũtwaĩĩsya maandamano aya kwambĩlĩlya mũthenyanĩ wa ĩyoo kũvikĩĩa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ũkui na ũtandĩthya iivĩngĩĩswa nĩ maandamano aya, na kwasya kĩĩ ta kĩtonya kũendeea nginya yĩla Kariuki wĩvikwa kotinĩ kana kũlekw'a. Mwaka Mweũ e na maũvoo. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩkwakũsĩwa mũsembanĩo mũvyũ katĩ wa maovisaa ma volisi na ene nthĩ ma Mathare Block 10, ĩtina wa ene nthĩ aa kumĩla malelũnĩ maiandamanĩa kũkwatwa kya vinya kwa mũndũũme ũmwe, na ũla nĩ mũtandĩthya kuma kĩsionĩ kĩĩ kwa ĩsyĩtwa Joel Kariuki. Wewe tukiletewa tuko sawa. Kava kabisa, kava kabisa. Ene nthĩ aa na ala kwa masaa maingĩ ma kĩokonĩ mevingĩte malelũ nĩmaweta kana mũtandĩthya ũũ na ũla wĩthĩawa na nyũmba ya viasala vau Mathare Block 10 anakwatiwe nĩ andũ mekwĩliwa kwĩthĩwa me maovisaa ma volisi, vala manatũmĩte ngalĩ namba sya ũandĩkĩthya inaembithanie. Amekujiwa, amedisappear. Tukienda police station, hayuko, hapatikani. Tukiuliza OCPD, OCS hawajui chochote. Yake pia imefungwa. Imefungwa, ameenda wapi? Tumeambiwa na hao OCPD na hao maskari, by kesho asubuhi, watakuwa 5:30, watakuwa wamempata, ama watatupea report. Enda huko, sawa, akabambwa na masanse pale. Namba plate ya mbele na nyuma ifanani, na gari zikaenda mbio. Karis ni mtu wa watu. Karis anafanya kazi hapa mali unaona sasa hivi. So yesterday around 11 hapo ikielekea saa 7 hapo, the watu walitoka tu mali wametoka, we don't know them bana, eh? They were, gari iko na number plate, haikuwa nayo, but the people walitafutwa, sawa, hata gari inatafutwa, haipatikani. How can the government abduct our people that they haven't done anything wrong? Ene nthĩ aa na ala me na ũthilĩku mwingĩ nĩmaweta kana meendeea na ũvinga malelũ na kũtwaĩĩsya maandamano mũvaka yĩla mũtandĩthya ũũ ũkaumĩla. Alipotea aje? Eh? Tunataka arudi. Tunataka arudishwe. Hakuna duka inafunguliwa mpaka kama hajarudishwa. Police station hayuko. Mpaka vile atarudi ndo tutafungua barabara. Arudi sasa hivyo. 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 We need Karis back home right now today, 'cause abduction, no more abduction for Kenyans. We will stand with Kenyans until the time that justice will come. Nasema, no Karis, no gari. Kama kuna Karis, hakuna gari. Tukuli ujua Karis, duka zimefungwa. Vibaya. Karis, hakuna gari. Kama kuna Karis, hakuna ndai inapita. Kama kuna Karis, hakuna ndai inapatikana hapa kesho. Ngware. Kumejaa ngori. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta Mwaka Mweũ.